ciangin ah den kong gen ding khat mangngilh, den ah i biakinn a dingah i sum upna kamciam pen 8770 hong pha hi. Halleluiah. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Ko a zaw deuh in ah cil leng, a hei lei zaw deuh, a tuiphum zaw deuh teng hih sungah om hi in ah, ko pen nasem khat ciangin ah tul ta a na hanciam khin hi ung. Tua ahih manin ah, mun dangdang ah zong biakinn lam nuam hiam mah leh tua danin hanciam leng hoih peuhmah hi cih zong hong zasak nuam ing. Tua ahih manin ah a tam zaw deuh zong pia nuam ung a, ahi zongin ah tua munah ko na na hanciam khin hi ung cih zong hong zasak nuam ing ei, lungdam ei. Ding kik pak zal ning a, den a ka thuzaksak ding zong khat om lai hi in ah, manlang nuam lo in ah tuaksuk pah in ah, hehpihna tawh upa patong kahto hen la, kikim hehpihna tawh kahtosak o, den a om mah hi, ken nang om pai lo sa. Om pai na hi gige. Isaac Mangpi in ah, amah a melhoih penpen sam ngam pak lo hi zaw ei. In ah, tua hi in ah, tun khawmpi manta, concert manta, in ah, maban ah bang om hiam cih leh khangnote a ding a lawphuai mahmah. Atam Praise maw, September kha ciang Atam Praise ding hi in ah, ya, luku dong om khin, hoih i sak leh zat ding, hoih i sak nai kei leh behlap lai ding maw, kisam lo om leh lakhia ding maw, ci hi in cin. In ah hih a ding pen September ni 4 Labor Day maw, tua holiday bulphuh a Atam Praise bawl ding manin tua a ding la pen mai kal Saturday pan kipan in ah kisin to ziahziah ta ding cih leh tuate la, hih thei a leh ei a te, ei sung pan a piangkhia Pasian piak late ngiat, midang a om ngei lo, midang i zatsa hi lote tawh Pasian phatna nei nuam ahih manin ah tua late zong a nei a i om leh tua pen, ya, music director pa tungah ahi zongin, worship leader pa tungah ahi zongin ah pia dingin ah tua lai pan a la tengto dingin ah tua tawh Pasian phatna nei khawm ding cih tua lawphuai mahmah ten ngak lai ei. Lungdam. Lungdam ei. Topa thupha in ah, a kicing lote nangawn a kibehlap kik ziahziah hi lel ei guai. A kicing theithei ding a na a kivaihawm ziahziah mah tawh. Hi in hih bang i sep tak ciangin ah Topa hoihna tampi tak mu to semsem ahih manin ah, hih bangin a kihel ahi zongin phatna la hong sa khangnote a kipanin ah, makai Pa Suan No a kipanin Topa in mimal kim thupha hong piaksak kim ta hen. Kha le guai, tu in ah phatna biakpiakna sungah tampi tak lut khin, tu in ah thu lamah Pasian kammal a lut nuam hang. Ahih manin ah tu in ah eite tawh Pasian kammal tawh tha hong pia ding Sia Khampi, Reverend Vung Suan Kham mah tawh, Sia Khampi bang ka muh tak ciangin ah mualpang khawng, naisen kim khawng cih bang ka mitkha bawl daudau kei maw, lawibual phei khawng cih bang a bawlbawl in ah, amah tuni-in eite lakah hong kihel kha ahih manin ah angtang mahmah nuam mahmah ing. Tua ahih manin ah amah le a zang ding Kha Siangtho i muahna in ah, i khutte sang lap in ah khut beng ziahziah in ah, ei Topa phat a awng ziahziah in amah sam hi ni ei. Khai leh, tuni i lungngaih khawm dingin ah Lai Siangtho mun nih hong teel ing ei. Kolose, Colossians, Colossians a lian 1, a neu 6na. Note in Pasian hong hehpihna thu za-in, ahi bangin na theih hun uh a kipanin thupha na ngah uh bangin, leitung midang khempeuh tungah zong lungdamna thu in thupha tunin leitung khempeuh ah a kizel hi. Kolote, Colossians a lian 3, a neu 3na. Note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrih tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. Tuni-in ah i nuntakna pen i Topa Jesu tawh a kiselkhawm Pasian sunga nuntakna hi cih mate tua pulak nuam hi hang. I sungah i Topa Jesu nungta a, ei pen Pasian sungah a nungtate hi hang cih mate tua pulak nuam hang ei. I thu lupi ding. Tua ahih manin ah, i hihna khempeuh ah, i nuntakna sung khempeuh ah, bangkim ah ci-in ah, Jesu hatna, i Topa Jesu vangliatna, i Topa Jesu hihzawhna tawh eite leitungah a kalsuan hiathiat ding i hi a, leitung ciang bek hi lo-in ah, leitung i a nungah, i leitung a bei ciang a thahat lai dingte i hi hi. Tua ahih manin ah, leitungah i ngaihsut ciangin ah, a haksa penpen i cih bang hiam cih leh sihna hi. Sihna zong pen kuallelhna hi. A thahat lo penpen bang hiam cih ciangin ah sihna hi. Sihna pen thahat lo hi. Ahi zongin ah leitungah a thahat penpen bang hiam cih ciangin ah nuntakna na hi lel hi. Nuntakna sungah mihingte a nungta lemlem cianga Pasian in hong deih hi lo-in ah, ama sunga nungta a, tawntung nuntakna ciangah i thahat ding a hong deih ahi hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah, i Topa Jesu i thahatna sungah cih tawh kalsuan nuam hi hang cih tua pulak nuam hang. In thu i gen ma-in ah tawmkhat meihsetna khat ci mawkmawk ni-in ah, ka min Reverend Vung Suan Kham hi. Kei pen Kawlpi ZTS a Lai Siangtho sangah a sem kim lai hing cih mate. In tutung America hong zin thei in ah, tun kha nga cing kuan kha li cing khin ta maw. Tu kha 22 ni teh Kawlpi va ciah kik ning cih mate tua hong kipulak ing ei. In khua 30 zin ta ing ei guai. Nuam mahmah ei. Na America uh nuam mahmah ei. Amen. In mi pawlkhat khualamah ka mansuah pawlkhat mu kik e. In mu kik. Hih khawngah a thaka i kimuh ciangin a ken nuamsa mahmah ing. In na mel uh zong na hoih semsem ei, America a tung mah in om uh cin mate. In kipuah lua ta kei leu cin zong ngaih bang lel e. Amen. In America na tung, Pasian in ah thupha hong pia, ei ut thu zong hi kei, Pasian geelna sungah Pasian in ah hong puak ngeingai in ah thupi sa mahmah ing. In dena zindona a val a cih pen val mawkmawk kei ven tawh ka cih ciang ko a ciah nai lo veng aw zin. Ko a ciah nai lo veng aw tua. Tang ko baih lo veu te aw, ko a na ciah nai lo veng aw. Val mawkmawk thei nai lo ding veng aw. Amen. In kei kunai hei lei va phai ngin mate guai. Hei lei biakinn dena ka muh teh thupi sa ing ei. In a pa kha teng zong Topa in ah thupha hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh Solomon in ah biakinn a lam ding teh kua in utna lungsim tawh Topa biakinn lam ding hiam ci. Amen. Utna lungsim tawh biakinn a kilam ahi hi. Pasian in ah utna lungsim tawh a piate bek deih hi lai hi. Amen. Guai, en piakkhiatna khong gengen in mate. Ei piakhia kisa mahmah in ah Pasian in hong letkhan kei lel le zaw buaihuai ahi maw. Tua hi ciangah piakkhiatna peuhmah pen utna lungsim tawh, Pasian itna tawh i piak ding ahi hi. Amen. Tua i piak Pasian tawh a na kisai khak a Pasian a huam khak nak leh piakkhiatna pen Pasian zia hi in ah, pia in hong dim ding hi a ci Pasian hi den kei ve. Amen. A tapa khat neihsun haza lo a hong pia Pasian in ah, tua na khempeuh hong pia thuah ding hi a ci hi. Amen. Tua ahih manin ah hih piakkhiatnate pen mawkna ngei lo ding hi cih mate a thakin ah pulak nuam ing. America khang tampi tak Pasian in ah Zomite thupha hong pia nuam hi. Amen. Tua hong piak nop manin piakkhiatna zong a hunhun in ah om, mission ah zong om inteh, koi ah zong om inteh, aina, pawidona zong hi mah piakkhiatna a piapia zo ding a Pasian in thupha hong piapia ding hi lai hi ei guai. Amen. Van kongte a hong a na sum nak na pai nakte uh Pasian a gang zaw sem ah na a sem thei hi lai. Amen. Tua ahih manin ah hei lei a dingah na piak khempeuhte uh zong Topa in ah thupha hong pia ding hi cih mate. In, a hawm tawh laite in zong a hun kiciangtan kikhak nai lo ahih teh na behlap zuahzuah lai un cih mate tua. Kei kudai va pha in ah man zong va kizai ngei lenglang ah. Facebook khawng ka ten zo kei a hi kei le maw. Man khawng va kizai nasa lua. A tung khawng va sik in mate. To tuak lua khuam bang tam zawzen e maw. A nuai zong khan limtaka kibawl ding hi in ah kei bang thupi sa in gospel ka va pai un ah sang naupang gospel ci in ah Lai Siangtho sang tawh kisai a gospel va pai in ah guai gen suak vet ni ka nasepna tawh kisai mate. Tulaitakin ah ZTS ah sangah, sang naupang 43 nei hang ei. Khatvei ni in ah Siapi Ban Taden hong puak in ah 43. Hi in ah, maikum teh M.Div hong ding. Full time sia pen Siapipa Sia Vum Khual nungkum in pai khin. Tua khit teh kei hi in ah, tua khit teh Amung, Langno naupa maw, Zosiam Langno naupa Amung. Tua khit ciangin ah Siamah Cinpi, hih teng a hong zin Niangsen, tuni a kikhawmna Niangsen u maw. In tua Siamah Cinpi ko teng le tukum, June kha hong lut thak pen Sia Cin Sian Khai full time a ko teng in ah a sem hi ta ung ei. Tua hi in ah, sang pen kum, nungkum in ah kum 10 cing sitset ta ei. Amen. Mi 50 tang Pasian nasem kimui tho khin ta. Pasian nasem mi 50 tang kimui tho khin ta. In kum 10, 10 year plan a pen, Christian, Zomi Christian University a suah dong kalsuanpih ding ci in ah ZBCA in zong hanciampih nung in ah leitang eka 20 val, 20 val inteh tua mainuai hua Budiman khuapam ah mainuai ah maw, in tua eka 20 val kilei khin. ZBCA pan vai ei teng khawng mai hanciamna hi ding um ing. Kong theih loh hang. A piapia om nuteh in tua ahih manin ah lungdam ko ing ei guai. Mate, in tua sepna, tua tengah quarter pi lam ding in ah project pi hi in ah, project ci ni in ah, long term siman keng in. Ahi zongin ah a manlang pian ding in ah maikum teh bel M.Div hong ni cih khat gelna nei maw. In tua M.Div hong ta ding. Kumpi lam pan a buai ngahte, ei kiang pan a buai ngahte M.Div hong sinto ding in ah nasia taka, Lai Siangtho sang khanto, hanciam ding, khanto ding cih tua i vision le, i lametna hi ei guai. Tua zui in ah ZBCA in zong nasia takin ah mang panpih toto ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Nungkum computer lung 10, sorry, 12 hi ei, internet library ding a hih lam pan mah, America lam pan mah nong hanciampihnate uh zong tun a kizang ziahziah hi cih mate, tua hong pulak nuam ing ei. In lungdam mahmah. In tuate, sang zong kah thei uh ci ei guai. Tan 10 hong high school zo peuhmah mate. In Lai Siangtho sang hong kah leu cin ZTS a maw, tua hong zawn ing ei. Halleluiah. Ano, ahi thei lo ding sa maw? Hong kah ding hi lel. Mate, in Pasian thu i gam ah hoih taka sin ding. I gam pan a na zote hiah Mangkang gam ah hih gam lam ah missionary kuan ding cih khawng e maw? Nasia takin ah in high school zo peuhmah mate, maikum June kha sang hong ding hi hang in ah a form hong kivaikhak thei ta hi cih zong tua hong pulak ing ei guai. Tua hi henla, i mapanpihnate lungdam. Tuate, project pi pen project pi ah pai hi mawk in ah, building khawng bang khawng hi in, ahi zongah i kisaptawm ding pawlkhat ka cihte a ciangtan om lo ngawn a, a piak hun ding zong bangci ding a lem dandan hi lel ding ahih teh, kei zong, Sia Nang Tawng tha ngai a gen dan maw. Tua dan in ah, i sang a ding neng khat a kisam lai teng tawm khat hong cawng ngiat pak ning ei. Ka cihte tu le tu pah hi lo maw. Ahi zongin ah hong pia pah nuam kei te zong kinial tantan lo ding cih khat maw. In tua dingin ah hong pulak sai ning in ah nungteng siapipa na la in kha, nung nipi in zong Sia Kap in hong tangko ve leh. Ahi na, hi tenga Sia Lang Za Kap mate, ua ZBCM GS pana hong tangko maw. In tua tawh kisai in ah, table and chair ci in ah, tua sabuai, tua siate tutna sabuaite pen, a set khat ciangin ah 18,000 ci maw. In, 18,000 hi in ah, mal 40 kisam ding ci maw. Laibu tau pen dollar 270 kim tung ding in ah, tua pen laibu tau, MDP hon ciangah tampi kisam ding ahih ciangah, tau 10, taupi 10 behlap ding. Kei bang tua Dallas Baptist University ah a laibu taute uh man va zaih zen kai ve. In tun tung kik leng tua dan a bawl ding a ka gel hi in maw. In tua ahih ciangin ah, tuate a dingin ah, khat ciangin ah 270 in ah, case 10 mate tua, i neih kul ding. Tuate i sang naupangte pen tua, tu laitak lawlawse a Zomi Innpi a kilamna sunga kilumsak phei pong hi in ah. A taktak a tua ma pen, tua ma sual tung khawng lum kha sam uh ahi ve. Sing tungah maw. In tua Zomi Innpi pen taman talen hi in ah, vot deldal peuhmah le kilawm ahi ve. Tua a kumkum a khakha koih mawk leng cin a mang ding uh cih khat lunghimawhna tawh ka den bawlsak ni kici in ah. 20 tang khawng bel ka den kizo ta in ah. Ka den pen amau 43 ahih teh, 30, 23 cian lai ding. Ka den khat ciangah 55 ei sum, hih ei America sum pen 55 bang tung ding ci in ah. Ka den 10 bang a pia nuam i om leh kingah cih bang mate. Tutphah sabuai a 10 a sim bang a pia nuam i om leh kingah cih dan hi, hi in ci in ah. Tua khit teh classroom, tua laisimna tutphah sau diudeu le, sabuai sau diudeute e. Tuate pen, pawlkhat kisam ding, 20, 30 mah kisam ding. In tuate ah khat ciangin ah, sung khat ciangin ah, 60, ei sum in ah 60 ta bei ding. Ken tutphah khat si nuam ing, naupangten zong, khangnoten zong, ka lawm ka gual lai sin nang, Lai Siangtho a sin nang uh ci a, i lunghimawhna om leh zong mate, kipia thei ci ni. Tua pen, tua dan in ah upna kamciam in la dah ni in ah. In, hia Sia Thang Boi kiang khawng khat mah mate, in tua hong panpih nuam omte in ah, tuate pawl hong vaihawmsak un la, hong panpih, hong pia zangzang mai un la, Sia Thang Boi kiang ah ci ni in ah, i hun zong om kei in ah. In, tua pen siapipa kiangah direct in na na khak mai leu cin hi lo dia, sia. Ai na. Ai na. A khak nan ding khawng bang khawng i kikum pah pet dia. In, tua dingin a ci ni ei mate. Kei pen zing cianga hua Portland lam hua va zin lai ding ka khazi sen zo nai lo deuh se kai cianga. In, zing ciang khawng hong sul zuih man dah ning in mate, hia Sia Thang Boi sangpite, Sia Thang Boi kiang ci zo ni ei. Sia Thang Boi kiangah mate, tua na na hi un la. Ken ka den khat pha zo phial maw ka maw. Ai kei leh lupna khat pha zo hi phial. A kibang del tak maw. In, ai zong mi kim bang pau wan leng ut kai ve guai. I mai ngap leh mate. In, tawm khat a mal neu zaw deuh hong hi mai ding ai ciangin ah. Ka den khat 55 pek mah kei pah ni ngei ci ai zong. Tutphah sabuai 60 khat peuhmah kei pah ni ngei a ci teng in ah hehpihna tawh Sia Thang Boi kiang mate. Sayen leh tua bel guai upna kamciam zong la dah ni in ah, kal nih kal thum sung khawngin ai zong kha bei ciang khawng ai zong mate. Tua a case pian hi lel le hoih sa zaw mai ing. Tua tutphah sabuai dengdeng teng pen bangci a kamciam la deudau cih zong mate hong zumhuai lele. Ka cihte ei a pia dingte mahmah dia zong ana huai zaw maw? Amen. A thukim teng khut lam cih mawng ding lai kei ven maw? Halleluiah. I nasep kitheisakna le i maban hi cih i kigenna hi guai. Tua khitteh, tutphah malkhat, kaden malkhat a i pauanna zong mate ei a hih tuamna khat hi ei. Tuate ciah theih hun kho hun khawng na neute zong sang khawng bang ven uh cin peuh hong kheng suak lo ding mate. Aw tua hun khat lai-a ka biakinn uh hong pai pen hi ngel ve, tua Sia Khampi na man ding uh hiang ci din. Ko laihilh kin kei ve un, man khol kei ve nung e kong ci uh le zong, a man ni leu cin niangtui khawng hawp pak le ngai ve hong ci ding e no. Tua ciangah ken, tua le man mah ni ei hong ci ngeingai le, va khia ngeingai ding, niangtui khawng hawp khawm ngeingai ding cih bang. In i vekpi a ei a hi cia mate, i neih theih ding tua a thakin a pulak nuam a ngei guai. Tua hi ei. Amen. Hih thupha san nading piakkhiatna lampang ding tua zah ci phot ni. I thupha nak ding pen tua zah ciang tawh neng khat khak bawl phot ni na. Tun Pasian thu gen ta ni ei. Amen. In a hun ciang tan lo lo ai teh. A neute a liansak Pasian hi. A haite a pilsak Pasian hi. A gina lote a ginasak Pasian hi. A guallelte a gualzosak Pasian hi. A niamte a lamsang Pasian hi. Halleluiah. Tuni-in ah i Pasian lian hi. I Pasian liatna khempeuh i Topa Jesu tungah suan mawk hi. Amen. I Topa Jesu, Jesu hoihna ei a hi ta cih la za hi. Amen. Jesu hatna ei a hi ta hi. Maimai nawn lo. Cinpu Zomi dan le mate maimai lo. Ei pen maimai hi nawn lo maw? In Jesu hatna ei hatna hi maw? Amen. Jesu hoihna ei hoihna hi maw? Tua ahih manin kei hampha kisa lua kei ve. Bang hang hiam cih leh mi pen i sih ciangah maw, i sih ciangah bangci dia, i thahatna bei ei. Mihing pen i sih ciang i thahatna teng bei ei. A thei nai lo na om uh hia guai tua? Mihing pen i sih ciang i thahatna bei hi. Lawmte Tedim ah hun zang khat, mi sihna hun zang khat in ah, pua kei leng gik cih bang om lo hi ci. Tua zong hi sa zel mai ngei ka cih dan. Mihing pen i sih ciang i thahatna bei hi. Topa Jesu pen a sihteh a thahatna khang hi. Amen. I Topa Jesu pen a sihteh a thahatna khang se hi. Jesu a omte pen si lo ding ci hi. Amah tawh nungta khawm ci mawk hi. Amen. Guai, tua hangin ah lungdam ko ding hi hang. Hih thu thupi sa ing ken. Lungdam ko ding hi hang. Maimai lo hi hih pen. Thu nau nen lo ahi. Halleluiah. A si paisuak thei i ve ei pen. A si suak thei lel. I thahatna a beimang suak thei lel. Hi napi in Jesu Khrist Honpa Gumpa sangten tawntung nuntakna ngah hi ci maw. Amen. Tua Jesu i sungah nungta leh a si lo hi mawk ahi ve. Mihing i cih pen a taktakin ah khaici hi lel hi. Mihing i cih pen khaici hi lel hi. Khaici pen bang tawh khang hiam cih leh, i nu gil sungah i om laiteng, pah li le maw, i nu gil sungah i om laiteng pen i nu an nek teng tawh kikhang ahi. Tua khit teh i nu an nek teng kikhanpihpih in ah, i suahkhiat khit teh ci mai ni, i nu nawi zu kitepin tua tawh kikhang lai. I nu nawi zu i tep nawn loh teh an ham zong kine pianin buhcim neng kipan ta in ah, tua an nen ah kikhang to lai. A taktak a mihing i cih pen khaici ahi. Khaici a khan nadinga a kine an khempeuh lei sung pana a po ante bek hi. Amen. Leidat hi lel ahi. Tua hi ciangah a khaici teng lakhia leng mihing pen leidat bek hi mawk ahi ve. Mipilten a et cianga mi khat a dat khuai uh teh siktukilh tawn nih khawng khat ngah ci ahi ve. Aina siktukilh tawn nih khawng khat bek ngah ci ahi ve. In a dang teng leidat hi leh misi dena i cih misi pen maw, a kiat cianga a dang teng leidat hi leh. Tua siktukilh zong pen kawkaite tam khawng ne khai de ve. Kawkaite pen tandat tam mahmah cei cia maw. Zangkonga ka khuapihte khat uh zin tung in ah, kha nih khawng, kha khat val khawng zin a tun leh kawkaite bekbek vak uh ahih cianga ciah to ta ni. Sauvei tam lai leng siklumpi suak kha ni ci. Siklumpi suak kha ni ci zen e. In mihing pen a taktak a khaici, tua khaici a khangsak pen leidat hi. Tua khaici i cih pen the image of God, Pasian lim le mel suna a bawl, Pasian in a hu a mop pen ahi ve. Tua pen ahi ve i kha. Amen. Mihing a sih teh Thuhilhsia 12 a neu 7na sungah i pumpi lei suak kik dinga i kha hong pia Pasian kiangah ciah kik ta ding hi ci. Amen. Mihing i cih pen tua hi mawk hi ei guai. Tua i cianga lei a ciah thei, a muat thei, a sia thei i pumpi le pumpi le lim le mel le Pasian kha a kigawm mihing i ta ve. Amen. Tua banga i kigawm lai-a mihing mel hoihpi i hihna zui-a mihing i cih pen pumpi le kha a kigawm, lei le kha kigawm na hi mawk dan hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah hih i kha nuntak nadinga pen ngaihsut tham mahmah cih ding khat hong suak ahi ve. Ngaihsut huai. Leitung vai, leitung pen ciangtan lua mahmah in ah, ei pian ma bangtan om, ei tawh kisai lo. Ei sih khit teh bangtan om ding, hih ei pumpi lian tawh kisai nawn lo. Ahi zongin ah a kisai khat ah i kha a nuntak suak ding thupi hi. Amen. I kha pen in tawntung nuntakna a ngah ding thupi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu Khrist Honpa Gumpa a sangte in ah tawntung nuntakna ngah hi ci. Amen. Hih pianthakna thu, hih gupkhiatna thu pen mihing in ah khang khat i nuntak sungin ah tua i ngah khak kei leh mi manpha het lo kihi lel ding hi. Mi thupi het lo kihi lel ding hi. Amen. Tua Jesu i hong piak tawntung nuntakna, eternal life a cih Johan sungah a gengen pen i ngah theih tak ciangin ah mihing i hihna thupi pan ahi ve. Hih tham pan ahi ve. Mihing i hih pen hih tham pan ahi ve. Tuni-in ah kei bang hampha kisa hi. Gospel in ah thupha tun hi ci mawk hi. Gospel nuntakna thu na zak uh a kipanin ah thupha om hi ci ahi ve maw. Thupha i cih pen hih nuntakna hi pen ding hi a ci ka hi ve. Amen. Thupha a lian pen le a sang pen nuntakna. Nuntakna thupha. A site pen den a i gen mah pen thahat tek lo. kisia, maimang, beimang, hi ta leh nuntakna pen thahatna le vangliatna hi. Amen. Mi hat mahmah khat, mi sawmsawm bang a zogawp khat, mate, si leh khat mahmah zong zo nawn lo ding hi mawk ahi ve. Amen. Aina, zo dek lo ding hi mawk ahi ve. Thahatna bei hi mawk ahi ve. Ahi zongin Jesu sungah tua bang om lo mawk hi. Amen. I Topa Jesu pen bang leitungah Pasian i missionary masa pen ahi ve. Aw, i Satan a om ka sa nong ve le. Mission Sunday cih a kawk a kinei veng. Pasian i missionary masa pen bang tawh kisai hiam cih leh nuntakna tawh kisai na hi mawk ei guai. Amen. Pasian in ah sangmang hong puak i Topa Jesu hi. Leitungah i nuntakna a lemlem a nungta ding a hong deih. A kicing nuntakna a ngah ding a hong deih hi lai. Amen. Tua ahih manin ah hampha cih takah a hampha hi. Pasian tanu, Pasian tapa cih za ngah thei hi. Topa Jesu le a nungzuite hong vak. Tua le mun khatah Pasian thugenna nei uh inn sung khatah a nu le a sanggamte hong pai. Ei, Topa, na nu le na sanggamte hong mu nuam ei ci a nungzuite na gen leh, a mantakin kong ci in ah, ka thu zui-a hong umte ka sanggamte ahi hi ci mawk hi. Amen. Jesu Khrist a kiunau thei hi ve. Amen. Jesu Khrist hatna pen en a kibulh thei, a kingah thei, amah tawh kiunau. Tua manin Abba Pa aw, Pasian aw ci a thu a ngen hi. Pasian kiangah thu ngen thei hi. Tua hamphatna. Tuni Sunday school te a ding thungetsak in ah ka lungsim ah bang om mawk hiam cih leh, hih naupangte pen kum 4 pan kum 14 kikal ah thumang uh ci. Nu le pa thu khawng mang, he he hawi hawi ci thei lai uh maw. 15, 16 khawng hong hih to uh teh le pian ta ci maw. Ko pai ding na ci, utna peuh ah hong ci hak kei o. Vak suak ning e. Ai na, gen hak kei ta uh. I nu i pate na khualam bang ai, thu ngaihsut zawk deuhte thu hilh ni e, ci mawkmawk hi. Tua a kikhial ai. Zomite i concept a tua khial ai. Tua hi ciangah kum 4 pan kum 14 kikal sungah gupna thu thun ding hi hang ei. Amen. Pianthakna thu gen ding hi hang ei. Sunday school sia siamahte in piangthaksak ding. Nu le pa zong gen ding. Tua Kawlgam lama tua na pute bel maw, gilo lua uh ahi maw cih khawng gen gen sangah mate, pianthakna thu gensak. Amen. Pianthakna thu tawh nungtasak ngiat ding naupangte kum 4 pan kum 14 kikal sung na zawh leh nang a hampha hi ve. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a cih pen tua mun tek ahi ve. Amen. Kum 14, kum 14 nuai-a i zawh ngiat ding tua thupi ahi guai. Tua hi leh kei bang ka lung a kim dih mai vaw. America khang tampi tak Pasian Zomite thupha hong pia ding hi. Amen. Ei khawng i teek khit a, ahih kei leh ei khawng vantung i pai teh ci nong nei mate. A hua lam i pai tak ciang tun pen hi kei, gam lina i pai teh ci nei. Ei khawng gam lina i pai tak cianga i tate khamuanhuai ding na hi lel ahi ve. Amen. I tate biakinn khawng i tuttut le maw, Pasian in thupha pia ding, lamsang lel ding in ah, ua engphiudaw khawngah na tu zeizai diu lo. Vaihawm damdam diu e. Pawlkhat bang Teizang pau pial maw. Pawlkhat bang na Saizang pau ke. America kumpite inn teng bang ci zazak mawk ei a cih ding khat maw? Pasian sem thei hi ven maw? Amen. Tua pen gospel thupha. Gospel thupha hi. Halleluiah. Gospel thupha hi ve. Ei a tang thei. Guai, i pil man khawng a America tung ding hi leng kei bang a um pha lo ing ei. I thupha Pasian geelna thupha manlang lua i cianga Mangpau bangin lap man lo, tung mang ke. Mangpau bang sin man lo mate. Mangpau zatna gam ahi hanga Mangpau nong lap lo zawzen ahi ve. A tuna tung meimai phot. Tu dong mah pau khol lo om lele. Ahi zong phamawh lo. Dollar khong ngahngah lele maw? In God we trust cia. Sum tunga Pasian ka muang uh hi cih lai a kiat ngeu pen. Ei Zomite in Pasian thu na um kha bilbel hi cia tua a nawhzek mahmah ding ang puak ai lel ve. Amen. Tuate a tua kawma dina hei lei i biakinn mabante pawl, i Lai Siangtho sang mabante pawl a dinga zong a homa Pasian hong piak ai maw? He. Tua ding tawh Pasian in na i tha pan ang behlap zel ai maw, na theih ding uh a. Ka cih takpi ai maw? Tua hei lei kong a te na piak nop keu le Pasian a na i tha pan hong khiam le bang cih ding. Ei ze nong maw? Topan na i tha ni tha teng khangsak mang ta hen. Na panmun uh zong sangsak ta hen. Cing khawngte khasum ngen tawh zong a pai dina Topan i ta teng siam ding. Amen. Tua hi. Tua ahih maninah Pasian hoihna pen Guai, i Topa Jesu sungah maw hatna om hi ei. Hatna. En a hatsa lo, ai hatna om ai. Bang om hiam cih leh kiniamkhiatna cih khawng. Ai na. Pasian mai-ah kiniamkhiat peuh leng Pasian in I am nothing. I can do nothing. Mate, ken bangmah sem thei keng. Kei bangmah hi keng Topa cia Pasian mai-ah i kiniamkhiatte Pasian in suih piang, sui lap sang piang, lam sang mawk hi. Amen. Ei hi i kisak pian liuleu laiteng, kei thalawhsa, kei hanciamsa mate. Kei pilna, kei siamna i cih laulau pian laiteng pen Pasian in a thupha pen bangci a cip khansak e. Ai na, cip khansak. Nasia khan lo khol lo. Ahi zongin ah kihongkhia ding, aw Topa nangmah deih bang hi ei cia Pasian tungah i kiphal, Pasian i itna zui-a, i kiniamkhiatna zui-a Pasian in mi pen lamsang den kei ahi ve. Amen. Tua pen Pasian zia hi ei. A zia ahihna koi pan kimu hiam cih leh Pasian ahi kim lai. Pasian ahi kim lai. Topa Jesu leitungah hong tuaksuk a, mawhnei mi, mi gina lote tawh hong nungta khawm. Tuate adingin zong hong si lai hi ci mawk ahi ve. Hong kiphal, hong kipiakhia, amau thuaktangah hong thuaksak. Pasian pen a za lian mahmah in tuat leng, hih a za neu mahmah leitungah ci mai ni na, tua hong kiniamkhiatsukna, mihingte zong tua kiniamkhiatna lim in ah lapsangna om ding hi ci ngensak ahi ve. Amen. Tua ahih manin tua bangah a kiniamkhiat Jesu pen Philippi a lian 2 a neu 5 pan 11 ah en leng, tua a kiniamkhiat Jesu pen Pasian mahmah in ah lamto a ci, vantung tokhom ama ziat lamah tusakin, khuk khempeuh khukdin in ah lei khempeuh in Topa ci ding hi ci. Amen. Hih bang thu en a nei thei hi ve. Amen. Pasian mai-ah i kiniamkhiat leh Pasian in ah lapsang cih takah hong lamsang ding hi cih mate, tua a thakin ah pulak nuam hang. Jesu sungah hatna tua bang om hi. Hatna tua bang om hi. Tua khit teh mawhmaisakna. Mawhmaisakna pen maw, hat mahmah hi. Mawhmaisakna pen thupi mah. Thongkia kum 10, kum 15 cih khawng, kum 20 thongkia khawngte kumpi khat hong khang. Ahi na tengseng te khong khah tok cia bang ci. Lot ngeng cian ta khuan ci maw. A suahtaksak teh bang ci kinuam lua kisa. Ahi na bawng go tawh, vok go tawh, ahi na lungdam koh bang a kila liang ahi ve, thong pana a tuak hi zezen ahi ve, suahtakna. Tua pen bang a mawhna kimaisak na hi mawk ahi ve. Amen. Tawntung hell tun nading, tawntung dan piak nading, tawntung gim thuak nading a mawhsakna a ngah ei pen i Topa Jesu in ah hong tankhia, a sisan tawh hong lei, hong sawpsiang, hong maisak, na mawhna khempeuh maisak, hong selsak, a lamdang hehpihna hi. Amen. Amazing grace hi pen. Lot ngeng cian ta khuan zah tul bang sangah thupi zaw lai ve. Amen. Tawntung nuntakna dong kimang ding hi ve. Thong, tua bangah thong suak tete a pianthak kei le zong si leh a pa tua suak veve ding maw. Ei pen piangthak peuh leng tawntung nuntakna a kingah ding. Amen. Tua pen i Topa Jesu hong sepsak. Na up le ngah ding ci le lai ve. Sum bangzah tawh lei nong ci zenzen lo maw. Na up le ngah ding. Tua hamphatna pen Zomi bup in i tankim ding a deih hi. Halleluiah. Tuhun pen Topa Jesu a thei kitamin a nei kitawm mawk ahi ve. A nuntakpih taktak kitawm. Tedim a lawm kappi e, bana sem khat. Ko bana semte bel nisimin ah sum muhna tam a ngahna tawm hi ci nong ahi ve. Hi ta nong kai ve maw. Mi sum teng va mu, mu teng 10 teng 100 a lomlom a thei lua e. Muhna tam a ngahna tawm hi ci. Amau zat theih taktak pen a ip ua 2000 3000 a om khawng hi lel e. Ahi na, amau neih bek zang thei zek thei uh ahi ve. Tua mah bangin i Topa Jesu pen a neite in zek mawk hi ahi guai. Amen. A neite bekin kizek thei ahi ve. Jesu a nei taktak lo khawng te tawh kikholh khawng maw, nuam khol lo hi ei. Phun hat hamtang uh maw. A thuneu pen a phun hat hamtang uh ahi ve. Na khat peuhpeuh a lungdam thei khol lo lai maw. Phun hat. Nupi khualam a nupi pawlkhat bang hehpih si zen ing. Vok an pia a vok tawh kitawng. Hoih tak le ve. Cia a keu bang tawh sa suk ke. Tua khit ciangah a kan pia ak tawh kitawng. Mate. Innsung tum a ui tawh kitawng. A pasal zong bang ci lai a. Khat veivei bang a pasal vai tung khawng om le, an tua mei na thu ko peuh ci vei vaivai mawk a. In a piangthak nupite khawng mate, Jesu a nei taktak nupite khawng hi leh e, ta inn khawng ciah leh e, nang tung ta maw ci, i van khawng kisang e maw. Ai na, kisang in a tua khit teh bang ei a, an na ne ta dia ci khawng e, an khawng ken hi teng na na huan hi veng na ne thei dia maw ci a, hong thuk kei keukeu e maw. Tuate pawl pen piangthak zaw deuh in tua teng kei bang maw. Amen. In tua lo a, tua khawng na a bel a mun teng zong na theihsa lo maw, tua na ne phei lel ve a ci. Nupite pawl bel piangthak nai taktak lo ai tam cing. Amen. Jesu neihna in maw, mihing gamtat dan hon khat hei mawk hi ei. Paul in zong Jesu sungah om min mi thak a suak hi, a lui nante kikhel a thak piang hi ci. Nidanga mi gilo khat hong mi giding hi mawk ahi. Amen. Nidanga a huaiham lopi khat hong phadawm ding hi mawk ahi ve. A huaiham bei lian ding bel zong cingam khan hong phadawm bek ding hi ci tam. Amen. Tua khit cianga a lung neuneu mi khat pen in khamuanna ngah ding hi ta hi ve. A lung lengleng mi khat in mate, lungnopna ngah ding hi mawk ahi ve. Gen suak vet ni. Zi deih khat in zi ngah zo ding hi. Amen. Bang hang? Thu ngen dih ven. Thu ngen dih ven. Upna tawh ngen leh kipia ding hi ven. Aina, ei, a Topa Jesu um napi in ah thu i ngette zong upna tawh ngen ngam pha lo in kilawmsakna peuh tawh ngen ngen mawk hi cianga. Ei siate bel i sam ken ah, i siate ka theih vive in amau bel thunget hat e. Tua khualam a, khualam gospel ka pai lai-a pawlkhat hi ei ka muh maw, a siapa le a upate thum khawng kizui. Sia Kampi khawng, Sia Nang khawng ka li sam ken cin maw. A khuavengte lai ei mate. Sia. Tuate pai, cina gim lua khat thu va ngetsak uh. Ta a lu pan a khe dong zawt suk mate. Topa Pasian. Halleluiah, amen. Hih cina damsak in ci kei. Jesu min tawh dam zo. Cina kemte kiangah, ei, hoih ni ei, na vak kik nung ei. Lakhia luailuai, kizui phei. Pi Khalap tun cianga, innkun lam tun ciang pawla, i nat ve, khua vak kei ven tawh mate. Kikum tangtang nong e maw. Tua bang upa sia khawngten thu ngetsak vet kei leu ut mai ve. I cinat khawngte maw. God is able. A hih thei Jesu hi. A pia thei Jesu hi. A damsak thei Jesu hi. Cina gengen lo, misi nangawn a thosak Jesu hi ve. Sihna in amah len zo lo hi ve. Sihna in zo hi ve. Ai, sorry. Sihna in zo lo hi ve. Tua amen teng zong dok kik pak ni ei guai. Sihna nangawnin a zawh loh, a gualzo Jesu hi. Tua kiangah thu i nget ding ahi ve. Ei a siavuan lah hi lo, a sia mah lah hi zenzen lo. A natna a cina khawng en en in gim tuak peuh sa in ah, dam zo kei mai ven teh cih ding hi lo. A damsak theipa kiang thu ngen. Upna tawh thu ngen ding ci lel ei. Amen. Na up leh na up bangin piang ding hi ci. Pasian pen i up ciahciah pha thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin thunget khawng zong kisik om thei ci ei. Ta leuleu maw, thunget kisik om thei. Khat pa Kawl a motorcycle deih sim khin gian khat a paw cil lai ciah lah tam man ca zeng i ngam, ngen ngam lo mawkin set ding a ngen leh, a set ding zong ngen ngam pha lo, a pia thei ding a hawihawi cia vengte khat a lui khat khawng pia phei leh thei ding dan a tua dai cia Topa Pasian hi a tena set ding lui khawng i khawng khin phei hen la, set ding khat nei leng tua i leh nuam tuam ding ka vang a ci kei thu ngen daudau ei leh. Ngah nung e, a ngah cia set ding a lui hi lo in ah, ni hau sim khat in ah a thak silsel khat pia hi lo. Tua ngah cia a pepa a tuat leuleu cianga motorcycle si 10 bang ngel le zo a leisak zo ding khat a theih cia. A thunget neu nget kha kei maw. A thunget kisik kik hi ei guai. Tua mi haute sangah a hau zaw Pasian. Amen. Pasian hauhna khempeuh i Topa Jesu a zeksak hi ve. Amen. Pasian liatna khempeuh, a vangliatna khempeuh i Topa Jesu tungah ngamawk hi ve. Tua Jesu ei tawh a kikhawl den Pasian. Tua Jesu sungah ei nungta hi hang. Amen. Ni kha aksi, lei le van, vanpi leipi, leisung leinuai, na khempeuh Pasian a hi ve. Amen. Mihingte nuntakna khempeuh zong ama ahi ve. Ua khuaveng Tedim om lai khuavengte ci. Papi pawlkhat sabeng dinga kuan maw taw in. A sabenna pen bang om hiam cih leh, sabeng ding thu ngen. Ei dan e tapidaw e, tapidaw thu ngen. Topa Pasian aw, sabeng dia kuan dih hi ung. Gamlaka ganhing khempeuh keima a ci ta teh, na sitana neih zah hon khen khai. Thu a ngen le ngah ci nong ei guai. Gamlaka ganhing khempeuh zong a neipa i Pasian maw. Neihna khempeuh, hihna khempeuh, thuneihna khempeuh, vangliatna khempeuh, Mate a lian 28, a neu 17 ah i Topa Jesu in ah, Pasian in kei tung suan hi ci mawk ahi ve. Tua Jesu ei a pa hi. Zingciang thu thei khang ei guai. Zingciang bang piang ding thei khang. Poi kei. Zingciang a neipa i Topa Jesu hi. Tua tawh i kikholh ding thupi lel hi. Limtaka i nuntak khop ding thupi hi. Ama dan i tel ding thupi hi. A theih maimai ciang hi lo, i nuntakpih ding thupi hi. Tua hi leh leitungah i guallelh nading bel om a sa lo hi. Jesu gualzawhna pen mawhmaisakna khawng na hi mawk ahi ve. Mawhmaisakna. Ei guallelhna pen mawhmaisak zo lo. Maisak zo lo. Topa Jesu in ah, Johan in Topa Jesu pen a et ciangah, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno ci. Pasian in missionary a hong khah pa pen mawhna khempeuh a puakhia dingah hong khahsuk hi. Na um hiam hi tai ve tua? Mawhna khempeuh a puakhia dingah hong khahsuk. Halleluiah. Ei mawhna khempeuh zong pai hi. Ama mawhna zong pai, kei mawhna zong pai, nang mawhna zong pai. Mawhna khempeuh a puakhia ngeungau dia hong khahsuk. Tua a mawhna khempeuh pua takpi in ah singlamteh tungah pua mawk ahi ve. Singlamteh tungah pua maw? Singlamteh tungah pua in ah a sih ciang han ah kivui ahi ve. Han ah ni thum sung om ci. Tua sungah pen mazih sung pana a suahna, a lei hihna, a lei dat teng lei in na hup kik ta. Maw, leilak na tung kik ta. Ahi zong hong thawh kik teh vangliatna tawh tho kik. Tua lei dat lakah hih mawhna khiatna teng zong aman phum cip ta hi. Amen. Tua Jesu ahi ve. Mawhna thahatna khempeuh aman singlamteh tungah hi lo, han ah a vui ta hi ve. A thawhkik teh vangliatna tawh tho kik hi. Tua Jesu pahtawi ding hiam? Lungdam huai luai ven guai. Ei zong a tua ci lian hi ta hi ve. I sungah tua Jesu a kisel hi ta. Tua sel. A kisel in om hi ci. Dena Kolote sungah i Lai Siangtho sim maw? Hi lian ahi ve. Tua Jesu tawh i nuntak khopna tua ahi ve. Sihna in len zo nawn lo, tawntung nuntakna hi kikeu lo. I sunga om nuntakna pen. Tua Jesu i up i san ni a kipan i nuntakna pen a kisusia zo nawn lo tawntung nuntakna na hi. Amen. Hih tawntung nuntakna kip lua mahmah, kho lua mahmah i cianga pai dingin ah i pumpi Pasian in pen amah a hun a cinteh hong sam, hong sapte zong i theih ding kisam ahi ve. Aw, a hun cing ta ei cih theih ding kisam. Aina in a hun a cinteh hong sam ding. Hong sapte a leidat teng a kekhia ding hi lelin tua i mihing hihna taktak pen tawntung nuntakna a paisuak ding hi ei guai. Amen. Tawntung nuntakna a kiluahsuak ngiat ding. Mihing hihna pen lei a ciah kik ding, lei kibawl ahih ciangin ah leidat hi lel. Tua i mihing hihna takpi i kha pen nungta suak ding. Hih kei mel bang lianin ah kha pumpi tawh lim le mel bang lianin ah Pasian bawl thei ding hi cin um ing. Amen. Kei bang zong a om nai lo khat a pongsan hong thuan hi na. Pasian in leitung hong piansak te maw? Aina, hih kei pongsan lian hi mawk ahi ve, hih sungah ka kibatpih lian om lo. Om ta le zong i kum bek kilamdang ding cih khat maw? In, tua ina ei tawh kibang lian zong mi omsak lo lele. Hih i pongsan pen a hun a cinte Pasian in ah ni tawm nite bawl thei kik ding hi ci a um ngiat hi ngei guai. Tua upna. Tua ahih manin tuni in ah leitung tawh lah kikhenzak thei khol hang. Lawlaw se maw? Tua ahih manin ah hih tawntung nuntakna thu pen ciantaka i theih ding, i neih ding ken thupi sa kai ve. In, i zite khawng zong khat veivei ei a i sak luat leh i hilh nop mah, i theihsak nop mah, mate, i hawmthawhna mah, i tai nopna mah tam lele. Aw. I tate khawng zong ei a i sak luat leh tua bang i hawmthawhna mah tam. i hilh nop mah tam, i tai nopna, i vuak nop mai hun zong om e. Tua kul sese sa lo ken tun. Ei mahmah zong ei a i kisak luat cianga bang ci, i kihawmthawhna mah tam, mate. Ei le ei bang, bang ci dia, kivua nuam liang e, khat veivei bang kitum phial mawk e maw. A lungtang phavang lakte amah le amah kitum bang om zen hi ve. In, tua hi cianga ei pen ei a hi lo, hong neipa Jesu a, i zi zong Jesu a hi, i ta zong Topa Jesu a hi cih tuni in ah kizo lian leng, tuni in ah kizo lian leng, hun khat peuhpeuh teh van in i ciah ciang hi ta ai guai. Van in i ciah ciang, aw, a hun cing ta ai ve maw cih ding hi ta lelei. Amen. Tua pen tawntung lungdamna thupha hi. Amen. Mi piangthakte pen a sih ciang khawng a bang ci dia, a khamuan teiteina, a lungnop teiteina gospel thupha na hi mawk ai ve. Tuate pawl ai ve hatna, hatna man maw. I Topa Jesu kiang pana i ngah hatna, ama hatna kei hatna i cih cih pen tua na hi. Ama hoihna kei hoihna. Leitungah i gualzawhna tua na hi. Mawh maisakna. Aman bangzah vei maisak ding ci, sagih vei, 70 vei bang ci zen. Ai keh thu hilh, thunget ding a hilh cia, ko tunga hong mawhte ka maisak bang maw, kote mawhna zong maisak in. Hilh cih taka hilh ai ve. Maw, maisak un, ken zong maisak ing, no zong kimaisak un. Bana na galte na it in ci lailai. Aina, Jesu a neite a dinga tuate i sep ding na hi mawk ei guai. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah lettuih ci nang nei. Khua lama i khasiat giauguauna khawng om hia? Mawhmai i maisak zawh nai loh, khua lam khawng i nusiat, i thangpaihna pian khawng. He, Sia Go Khen a dam lai-a, lawh laka bang lawh lian pen ci-in ah, a thei om lo, aman gen in, khasiat lawh ci ei maw. Khasiat lawh lian pen hi ci ei maw. Tua dan khasiat lawh khawng Kawlgam lam khawng nusiat khawng om lai hia? Om lai hia? Tunin Jesu min tawh maisak ding hi hang. Amen. Maisak ding hi hang, nusia cip ding hi hang. Tua pen thahatna hi. Jesu thahatna hi. Tua kihenhen a, tua in hong maisak loh cianga, gentehna in ah, hih ei sung khat le khat sung bang hi leh zong, tawmkhat i lungnop lohna khat om leh, lampi khuasung khawng i vak cia kituak leng zong, ki-en nuam nawn pha lo lah, a lam bang neu leh lah kiphukha dek liang a ki-et loh phamawh khawng om thei maw? Nu vat aw, nak muh nop kei tak i ngei ci. Tua nam khawng mate kengkeng nawn lo ding e maw? Amen. I Topa Jesu in tuate zo lua, zo lua. I Topa Jesu zawhna, zawhsa sungah ei a kalsuan ding hi hang i cih cih tua hi ei guai. Amen. Ei zong mawhmaisakna ah kizo ngiat lel ding. Halleluiah. Tua in ah Pasian sungah tua gualzawhna la ding. Tena i gen ah itna, itna sungah zong pen galte ciang itna. Ei pawl pen i vengte dong nangawn ki-it thei nai pha lo. Aina, tua kawmkal a innkuante nangawn tawh kitawngtawng bang kiom lai. In, tua pen Jesu itna inn sungah hong om ta hen. Amen. I mimal nuntakna om ta hen. Tua Jesu itna tawh i nuntak nak leh a laisai guai. Mi khempeuh a hoih hi mai ei. Halleluiah. Kei bang maw, i kimuh ngei sa teng lah hi, kimuh ngei nai lo, kimuh thak teng, tuni a i kimuh thak teng zong kong muh khak sunsun hoih hong sa ing. Amen. Kong muh khak zahzah hoih hong sa ing. Halleluiah. I Topa Jesu Khrist itna miatman tawh ki-en leng hoih cihtak a kihoih mawk ai ve mi khempeuh. Amen. Ngaihban cihtak a ngaihban. Leitung a maw ki-it huai luai veng. Leitung pen khang nih, David kumpipate khawng, Solomon-te khawng, Paul-te khawng, Pasian in it mahmah, zang mahmah, khang nih nungtasak tuan zenzen lopi mate guai. Amen. Hei, hih khang khat sung no teng bang bel hampha hong sa ngei guai, America teng kha hi diat lel maw, khang khat sung pen a hampha pak nai ve. Aina, tua hi na, na kha nuntak nading uh zong kician Kician lai leh ci dia, a kician lo pen om sam kei cin, a kician lai hi leh mate, tua bel leitung mi hampha pen hi ta e. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu hatna pen i nisim nuntakna i nei hiam cih ken thupi sa zaw hi. Tua in ah i mimal nuntakna gualzawhna hong om, hong tung ding. Tua khit ciangin ah tua banga leitungah i gualzawh theihna, dawimangpa i bawlsiat theihna, mawhna i khihcipna pana suahtakna, lungdamna, i lungdamna pen gospel na hi. Amen. Tua lungdamna, Pasian in kei hong gumkhia hi ci lungdamna, kana lungdamna lianzaw leitungah om thei nawn lo. Amen. Tua Pasian tung i lungdamna zui-a David kumpipa in ah, "What shall I render unto the Lord?" Ken ka Pasian kiang bang pia kik ding ka hiam ci. Ahi na, Late 116 tang 12na, "What shall I render unto the Lord?" ci. David kumpipa in ah Pasian kepna, a nuntakna sungah Pasian hutna, Pasian ompihna, Pasian tung a lungdamna teng a ngaihsutsut ciangah nuam lua ahih manin ah, Topa bang kong piak theih ding a om hiam? Ka pheisa lim lai hong eu nuam ing ci-a khangluite in a gen dan a, Pasian pen piaknop zah bangci dia phaltak a piaknopna a lungsim om thei ahi. David kumpipa tungah maw? In, tua dan mah in ah Pasian tungah i lungdamna zahzah tawh a kikhawm Pasian min a phat i hih ding thupi lel ahi. Amen. Pasian nasem i hih ding thupi ahi. Serve the Lord with gladness. Lungdamna tawh Topa na sem. Thaman tua zah tawh, nitha tua zah tawh, panmun tua tawh hi masa lo. Amen. Khasum tua zah tawh hi masa lo. Ahi zong Pasian nasem ding. Ei zong Pasian nasem i cih ciangin ah sumpi dong bek ahi zong biakinn a nunggual ah i tut bek zong Pasian nasem hi ta. Pasian it ding, i Topa Jesu it ding, Pasian na i sep suaksuak nak leh Zomite khang tampi tak kip ding hi hang. Israel-te in ah Egypt panin ah a paikhiat uh teh Kanaan bawngnawi le khuaizu a luanna, nek le tak a tamna, an tamna gam a puak ciang Zomite adingin ah America pen i Kanaan hi. Amen. Amau tabernacle cin biakbukna lui uh hi, na lam uh hi. Biakinn lam hi hang hiah. Topa lungkim ding hi. Amen. Zom paisuak ding hi hang. Khang tampi tak i zop paisuak ding hi. Tua hi in ah, tua Pasian hatna, Pasian liatna sungah i kalsuan ciang bekin ah i nuntakna mel hoih hi. Amen. Etlawm hi. Nuam hi. Pasian itna i tel ciang, Pasian tungah i lungdam ciang, kikhop zong nuam zaw hi. Amen. Pasian nasep sumpi dong bekin kiseh le zong kilawp zaw hi, nuam zaw. Amen. Pasian nasep kong maw guai, thasial huai lo hi ei. Halleluiah. Pasian kiang panah i hamphatna tam lo khin. Amen. Pasian kepna lian lo khin. Pasian tungah i lungdam ding tampi tak om maw? Tua teng lam khat pana i lungdam kohkohna ahi mai ve. In, Pasian liansak ni, Pasian pahtawi ni ci. Pasian i liatsak ziahziah, ei teng bang i liatsak hangin Pasian bangzah tang liantuam ding? Tampi liantuam nawn lo, amah a cing ta. Pasian a liansaksakte a milian a kibawl ding cihna hi. Amen. Topa pahtawitawite in pahtawina ngah ding hi. Amen. Pasian a pahtawitawite in pahtawina ngah ding. Pasian a it mahmahte in itna mah ngah hi ei guai. Panggui khawng khut tum khawng leng lo maw? Pasian it mahmah leng pahtawi mate. Itna mah kingah mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i Topa Jesu pen ei a dingin ah i thahatna, i nuntakna, ama hoihna ei sungah a om den hi ngiat hi cih i phawk ding thupi hi. Ama hong piak tawntung nuntakna tawh limtaka i kalsuan ding thupi hi. Ama sungah i nopsakna Topa in ah hong behlap kim ciat ta hen. A hoih a pha omte i tana ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Worship team te hehpih takin hong kahto unla, Khrist hoihna kei a hi ta cih Topa min phatna nei nuam hi hang. Khai le lungdam hang ei lo, siapa in ah hun nuamtakin ah hong zang. Ngen ah Topan thupha hong pia, zak nop ei mate nguai. Zak nop ei, nuamsa hang ei. In, tuni Mungpite zong, Summungte zong nong kikhop uh nak takpi in ah lungdam ei cih thakin ah hong pulak nuam lai ing ei. In, Topa hoihna hangin ah i phawk zel, Pau Bawite innkuan lungdam bawl lai ing i cih tawntung hi in ah, thungetna i pawlpi in phawk zel ni la, thungetna panpih in huh ciat ni cih zong thakin ah hong pulak nuam ing. Ciangin ah Topa hoihna hangin, Sia Kap Tawng teng om hia? Kal khin maw? Khawl cing ding si naw le. Lungdam ei, lungdam ei, naupangte om lo maw? In zing ciang Pensacola sai pen hih lai-ah hong kituah to in ah, siapa zong hih lai om ei. Zing ciangin ah zing sa sai thak a kihong lian ding hi in ah, a pai masa mi 50te in ah, Zo a ziana ngah ing ci hi phot ei. A pai masa mi 50te ngah hampha maw? Hi in ah naktakpi in ah lungdam in, sai a hon thei leh ei pawlpi mah hong lut ding hi lel, i man ei pawlpi a khang hi lel hi hang. Halleluiah. Tua manin Topan thupha hong piaksak hen la, naktakpi in ah hih lai kikhop naktakpi in ah lungdam hi hang cih pulak nuam ing. Khrist hoihna nguai vekpi in ah dingto in ah thupha piakna tawh i hunte zawh bawl hi hang. I vekpi in ah dingto in Khrist hoihna kei a ahi ta cih tuni in i zak kammal um bangin ah la sa, phatna la sa ziahziah hi hang. Ka nei lo, Jesu Khrist hoihna khuapi, amah banga dik a sim mi ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hi Pasian, nangman thupha nong pia a, tuni-in ah Khrist nangmah hangin Topa a gualzo thu um mimal kim hong hisak ta in. Topa Pasian, tuni-in Sia Khampi tungtawnin ka zak uh kammal om mah bangin, Topa, ZTS sangah nasepna ngah ka den ahi zongin, lupna ahi zongin, khongte tutnate ahi zongin Topa, mimal hong lawng inla Topa, nangma Kha Siangtho in mimal nuntakna sungah piakkhiat zawhna, khenkhiat zawhna thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa Pasian, ka zak uh kammalte tungtawnin Siapa tungah khaici a tuh nuam mite tungah zong thupha hong piaksak inla, ama tungah khaici tuhin upna khaici a tuhte tungah nangman pungsak inla, nangma gam le leingin Topa amaute hong zatsak lai ta in. Topa, nangma Kha Siangtho in tuni-in ah ka zak uh kammal om bangin nuntakna picing le nangma hangin nangmah kong neih man a gualzo na tate hong hisak ta in. Tuni-in i Pa Pasian in note khempeuh thupha hong pia henla, a maipha a vang hong tanin lawhcin daupaina thupha hong pia ta hen. I zak kammal om mah bangin ama vangliatna sungah nungta in, ama hong itna le ama hong lamlahna bangin kalsuan a, gualzawhna le Topa hoihna muhin, Topa mite mai-ah khuavak bangah a kilang, khuavak bangah a tangthu mimal kim hong hisak ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho lampihna in tu le tawntungin note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.